Hila. Lakasan! Hila. Tiripo ng Bicolano fans kan Chocolate Factory asin singer-rapper na si Al James sa Noida Park Kamalig Albay para sa saindang libreng konsyerto kasubanggi. An magbabarkadang ini, da inanggad pinalampas ang pagkakataon na personal na mahiling na mag-perform ang saindang idolo na si Al James. Super solid po yung performance ni Al James kasi syempre po idol ko, syempre nakaka-enjoy po yun. Super nag-enjoy po kami doon sa performance po ni Al James. Solid kahit di ako masyadong fan and kahit ilang oras lang siya nagpakita pero solid na solid. Wala akong masabi. 10/10. I love you, Mayor! Hatod kang lokal na gobyerno kang Kamalig ang nasambit na konsyerto. Bilang parte kang pagtatapos kang selebrasyon ninda kang Pinangat Festival. Sigun kay Kamalig Mayor Kaloy Baldo, 4 na taon mananapindyente ang selebrasyon ninda kang Pinangat Festival. Huli kang COVID-19 pandemic, asin pag-alboruto kang bulkan mayon. Kaya maugmada siya na naiselebrar na ninda iniliwat ngunya na taon. Every year dapat level up ang satuyang Pingakibo para mas mailing kang tao na may improvement and development ang satuyang mga activities. Sobrang eager na talaga. Kaya so mga tao na hilingtan, talaga pirming matawo o gabos ng activities na every night, pirming panong ang plaza. Pinasalamatan man kang alkalde sinda ako Bicol Party List Representative Elizaldico, Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, asin DOT Bicol, nadakula man daang naging ambag sa trayumpo kang selebrasyon. So pag-promote kang pinangata na yung pinaka-purpose, talagang naipa-ilingta na ang pinangat down sa Kamalig. Then ako lang kami pasalamat duman sa mga nagtarabang, lalo na sa mga nag-sponsor, dahil po kung wala din sinda, dahil mangyayari ng mga activities na digri sa Pinangat Festival. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Yeah!